Bismillahirrahmanirrahim. Golongan-golongan salik, yaitu orang-orang yang sepenuh hatinya mau mendekatkan dirinya kepada Allah, ataupun salik ini orang yang berjalan kepada Allah, akan berusaha sepenuh hati mendekatkan dirinya kepada Allah melalui pendekatan zikir, ataupun juga mereka mengamalkan zikir selawat. Kadang-kadang berlaku kekeliruan orang menganggap selawat itu bukan zikir, sedangkan selawat itu sebahagian daripada zikir yang menjadi suatu amalan penting bagi para ahli sufi dalam membuka hijab-hijab mereka kepada Allah. Malah setengah-setengah tarekat menjadikan zikir selawat sebagai ibu kepada pembukaan kasyaf ataupun pembukaan hijab-hijabnya dalam perjalanan ilmu ma'rifatullah. Selawat dengan sendiri kita akan menyebut kalimah Allah dan kita menyebut kalimah Muhammad. Dalam selawat kita sepadukan Allah yakni zat dan Muhammad yakni kenyataan ataupun cerminan bagi segala keagungan sifat-sifat Allah yang diperlihatkan kepada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam selawat itu kita menggabungkan iaitu ketauhidan Allah dan makrifat kepada Allah dengan kalimah Allah. Adapun Muhammad ialah kepada sifat kehambaan, yakni membawa sifat akhlak sesama insan. Justru itu selawat itu menjadikan seorang yang benar-benar mengamalkannya membawa hatinya ke hadirat Allah, cinta kepada Allah yang Maha Agung dan cinta kepada akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam dalam urusan kehidupan dan kemanusiaan. Selawat menyatukan langit dan bumi. Selawat juga adalah membawa ketuhanan dan kehambaan. Maka orang-orang yang ahlilah, ahli-ahli ma'rifatullah, memahami hakikat selawat ini lebih dalam daripada apa yang kita faham. Kerana hakikat selawat itu ialah Allah berselawat kepada nurnya yang paling terindah, yang paling terpuji. Allah menciptanya dengan penuh keindahan dan Allah memuji keindahan tersebut. Hakikatnya Allah memuji dirinya sendiri. Allah memuji karyanya. Allah memuji akan ciptaannya. Dan tiadalah ciptaan yang paling indah yang diciptakan Allah daripada segala apa yang ada, malaikat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Aku menciptakan manusia itu sebaik-baik kejadian. Maka manusialah, insanlah yang paling terindah dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka yang paling terindah dalam ciptaan insan itu tidak lain malaikat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam seorang yang memahami hakikat ini, apabila mereka berselawat, mereka fana di dalam hakikat Allah, memuji dirinya sendiri. Allah dalam hakikat Muhammad menyatakan kebesaran dan keagungannya di dalam penciptaannya, dan Muhammadlah cerminan bagi dirinya untuk segala hamba-hambanya, untuk menyaksikan akan segala keindahan dan segala kebesarannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukannya Allah. Rasulullah tidak bukannya secebis ataupun nur yang menyatu dengan nurullah yang bersifat qadim. Rasulullah adalah baharu, namun sifat baharu yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam baik pada ruhnya tidak sama sebagaimana ciptaan-ciptaan Allah yang lain. Dia sebagai tonggak, sebagai permulaan untuk kepada ciptaan-ciptaan yang lain. Maka di sini segala ciptaan mesti ada titik awalnya. Dan titik awalnya yang menjadi pegangan kebanyakan ulama kita Ahlussunnah wal Jamaah adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun juga dikatakan ruh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah nabi sebelum Nabi Adam dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dialah Ahmad yang berada di sisi Allah di langit ketinggian. Bukannya langit yang kita lihat hari ini, tapi langit di sisi Allah yang tidak boleh dicapai dengan akal dan panca indera kita. Kerana Maha Suci Allah, segala apa juga keadaan dirinya dapat dipahami oleh akal dan dapat dilihat oleh mata
panca indera yang melima ini. Maka hakikat Muhammad adalah satu kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dalam segala penciptanya, di dalam mengagungkan dirinya dengan keagungan yang penuh penyaksian bagi ahli-ahli hakikat dengan mata hati yang dibuka tirai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sesungguhnya Allah itu sentiasa mengucapkan kesejahteraan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahli-ahli salawat yang benar memahami bahawasanya tiada kesempurnaan seseorang itu yang hanya menunggu ataupun menuju di dalam wilayah makrifat, ataupun hanya singgah ataupun berlazat-lazat menikmati wilayah ma'rifatullah di dalam cerminan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak kesempurnaan itu jika dia tidak menjalankan kalimah Muhammad, kerana kalimah Muhammad bukan sahaja membawa insan itu tenggelam, fana, asyik dan kemabukan di dalam hakikat Allah melalui cerminan Muhammad, tetapi juga membawa keasyikan cinta, kasih sayang dan merangkul seluruh insan di dalam satu dakapan yang penuh kemesraan. Hatinya tidak ada kebencian dan permusuhan, melainkan cinta dan kemaafan, melainkan penuh kelembutan, melainkan cinta mahu kebaikan seluruh insan. Malah dengan sekalian makhluk-makhluk Allah yang ada, malah kalangan jin dan manusia. Baginda sallallahu alaihi wasallam bukan saja diutus kepada manusia, tapi bagindalah penghulu bagi dua alam yang menyatukan alam gaib dan alam nyata. Itulah perjalanan Nabi Allah Sulaiman yang dianugerahkan Allah kepadanya, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memiliki kerajaan tersebut. Inilah keagungan yang perlu kita fahami, bahawasanya kalimah yang kita bawa di dalam selawat ini sebenarnya mengajak insan ini pada pengamalnya untuk terbang hadrat Allah SWT dengan kalimah Allah sebelum menyebut Muhammad. Hatinya berterbangan kepada Allah yang Maha Agung, dan hatinya berterbangan kepada keindahan akhlak Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni membawa kecintaan sesama insan. Ahli-ahli selawat ialah mereka-mereka yang tenggelam di dalam kecintaan Allah, yang juga memiliki hati yang halus dalam kasih sayangnya sesama insan. Wa aqimus salah wa atuz zakah, inilah kamu salat, itulah Allah. Wa atuz zakah, inilah perhubungan sesama insan. Tidak sempurna seseorang itu yang mendirikan solat tetapi tidak mengeluarkan zakat, dan juga tidak sempurna seorang mengeluarkan zakat tetapi tidak bersolat. Jadi hubungan sesama insan tidak sempurna kalau tidak bertaut hatinya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hubungan dengan Allah, dan mereka yang memiliki hubungan dengan Allah juga tidak sempurna jika tidak memiliki ketautan yang kuat hubungannya, cintanya dengan sesama insan. Allah tidak memandang ibadah seseorang itu yang penuh khusyuk sedangkan jiran-jirannya dalam keadaan kelaparan. Allah tidak memandang kepada kehebatan kita untuk berjuang agamanya, meninggikan syiarnya, sedangkan kita membiarkan orang-orang di sekeliling kita dalam keadaan kelaparan dan kesusahan. Selagi kita tidak memberikan kenyam pada rohani seseorang hamba itu dengan Allah, dan kenyam perutnya dengan perjalanan syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidak sempurna perjalanan kita, dan kita tidak akan dapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, dan segala gerak kerja kita, dakwah kita, perjuangan kita juga tidak akan diangkat oleh Allah dengan pertolongan-pertolongannya. Maka menyatulah wahai saudara-saudaraku di dalam kehidupan dan setiap langkah kita, yakni Allah dan Muhammad. Jangan dipisahkan Allah dan Muhammad dalam setiap gerak kerja kita. Dalam kita melakukan kebaikan sesama insan, ikhlaskan hati kita untuk Allah. Kita melangkah memeluk manusia, hakikatnya kita sedang mencari dakapan cinta Tuhan. Kita melangkah memberi makan kepada orang-orang miskin,
Hakikatnya kita sedang memberi makanan kepada rohani kita agar rohani kita kuat untuk berterbangan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengembara menuju memberi kebaikan-kebaikan sesama insan. Hakikatnya kita sedang membina tangga-tangga kita menuju kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Berjalan dengan penuh keikhlasan, lakukan kebaikan, namun penuhkan hati kita hakikatnya untuk menuju kepada Allah. Jika kita melakukan kebaikan sesama insan dan hati kita mencari pujian-pujian manusia, bermakna kita hanya melangkah di atas kalimah Muhammad yang tidak hak, kerana kalimah Muhammad itu dia berjalan tidak lain melainkan hanyalah untuk mendapat keredaan Tuhannya dalam setiap langkahnya melakukan kebaikan sesama insan. Jangan biarkan rohani kita terus berada di alam ini dalam kebaikan yang kita lakukan terkurung dalam mahu mendapat pujian-pujian, dan kita bimbang dan takut dengan celaan manusia dalam kebenaran yang kita bawa. Hati kita masih tersangkut di alam ini, maka dengan sendiri kita tidak dapat mencapai kalimah Allah yang kita sebut, melainkan hanyalah berada di lisan. Hati kita masih terikat dengan makhluk dan dunia di sekeliling kita. Berjalanlah dengan kalimah Allah dan Muhammad. Jangan menjadi hanya ahli masjid, orang yang kuat ibadah, ahli tahajud yang menangis malam hari. Ahlilah menjadi orang-orang Allah yang dikatakan saya berfikir tentang dirinya dengan Allah, pahala-pahalanya di sisi Allah dengan ibadah-ibadah. Namun dia tidak mempedulikan masyarakat di sekelilingnya, umat di sekelilingnya, orang-orang yang memerlukan pertolongan daripada kebolehannya, ilmunya, hartanya ataupun khidmatnya. Tidak dipedulikan, malah dia hanya memikirkan dirinya dengan Allah. Maka orang ini tidak ada perjalanan Muhammad pada dirinya, kerana perjalanan Rasulullah tidak pernah mengajar kita hanya mementingkan diri kita menjadi rahib-rahib dan beruzlah memikirkan hal kita sendiri. Sedangkan perjalanan Muhammad SAW adalah menjadikan diri kita rahib, namun di tangan kita, kita menguasai dunia. Di tangan kita, kita menjadi penjaga dunia. Di tangan kita, kita menjadi penjaga orang-orang yang dizalimi. Di tangan kita, kita menjadi penjaga orang-orang yang menangis. Di tangan kita, kita menjadi penjaga orang-orang yang kelaparan. Di tangan kita, kita menjadi penjaga bagi orang-orang yang dalam keadaan kelemahan. Maka berjalanlah wahai ahlu salawat, menyatulah perjalanan Allah dan Muhammad dalam dirimu, maka benarlah salawat itu telah menyatu dan dirimu, dalam jiwamu dan rohanimu dan darahmu dan segala tubuh badanmu. InsyaAllah di atas kalimah salawat inilah berterbanganlah kamu kepada Allah, lantaran kamu benar-benar membawa dua kalimah itu, kalimah tauhid dan kalimah cinta sesama insan. Barakallah. Moga-moga dapat dipahami.